الحمد لله الحمد لله الخالق الأول المبدي المعيد الفعال لما يريد الذي جميع خلقه تحت قهره وهم له عبيد. أنت والخلائق كلهم عبيد، والإله فينا يفعل ما يريد. همك واغتمامك ويحك ما يفيد. القضاء تقدم فاغنم السكون، لا يكثر همك ما قدر يكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، فاز المقبلون عليه وأفلح المنطرحون بين يديه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونور قلوبنا محمدًا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله، سيد الدالين إليه وأكرم الخلق لديه، صلى الله وسلم عليه. لقد أتانا خاتم الرسالة بكل ما جاءوا به من حالة، فعم كل الخلق بالدلالة وأشرقت مناهج الكمال، فكله فضلا أتى ورحمة، وكله حكم هدى وحكمة، وهو إمام كل ذي مهمة وقدوة في سائر الأحوال. ولم يزل للحق في اجتهادي، وبعد فرض الغزو والجهاد ما قر في ظل ولا بلاد إلا على الكفار في قتالي، وما مضى حتى أقام الدين فصار سهلا واضحا مبينا. أمته لم تخف فتونا على الحفاظ دائم بلا انفصال. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وموالاه. عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وبعد فإن الحق أفضل مسلك سلكته، وتقوى الله خير بضاعتي، ومن ضيع التقوى وأهمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة. Ayuhal ibad, wahai sekalian hamba-hamba Allah yang diciptakan oleh Allah semata-mata hanya untuk mengabdi kepada Allah. Allah Ta'ala memanggil setiap orang yang beriman sepanjang zaman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, takutlah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa, dengan sebenar-benarnya rasa takut, dan jangan kalian mati melainkan mati dalam keadaan Islam. Dan ketahuilah bahwasanya kita berada di Jumat yang mulia, di bulan Muharram, bulan yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala, syahrun min asyhuril hurum. Dan sesungguhnya di bulan yang semacam ini kita mengingat, mengenang hijrahnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang mana beliau berhijrah setelah berdakwah selama 13 tahun di Mekah. Kemudian di Mekah beliau mengalami gangguan, mengalami teror, mengalami derita, mengalami penindasan. Tetapi di dalam setiap penindasan tersebut, respon beliau adalah respon yang paling cantik, yang paling indah, yang paling santun. Di dalam menghadapi semua penindasan, semua gangguan, semua teror tersebut, beliau la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa, tidak berucap, tidak berbuat melainkan segala hal-hal yang baik, segala hal-hal yang indah. Sebab orang yang berpribadi baik, berpribadi indah, berhati luhur dan mulia, keadaan seburuk apapun mereka tetap mulia, tetap berucap luhur, tetap bersikap dengan sikap yang agung dan mulia. Tetapi orang yang wataknya hina, mau senang ataupun susah, tetap responnya dia, tindakannya dia hina, ucapannya ataupun perbuatannya. Rasulullah ditindas 13 tahun di Mekah, mengalami gangguan, diteror, pemboikotan. Dari pemboikotan tersebut
hingga kelaparan, kehausan, menderita, krisis ekonomi, dilempari, ditaruh batu, ditaruh durian di jalannya, digali lubang agar beliau terperosok ke dalamnya, ditaruh duri dan dicekik dari belakang, dan diletakkan kotoran jerawan unta di atas kepalanya Rasulullah saat beliau sedang bersujud. Akan tetapi beliau Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau tetap pemenang. Walaupun dalam keadaan tertindas, beliau adalah pemenang yang sejati. Beliau adalah pejuang yang hakiki. Dan setelah 13 tahun berakhir dengan pengepungan rumahnya Rasulullah, beliau akan dibunuh, akan dihabisi. Dan beliau diperintahkan oleh Allah untuk berhijrah di malam tersebut, maka berhijrahlah beliau. Dan saat berhijrah, perjalanan hijrah ke Madinah seharusnya ditempuh umumnya di masa itu selama 7 hari, maksimal 8 hari. Tetapi ditempuh oleh Rasulullah selama 14 hari dengan perjalanan yang memutar. Nabi keluar dari Mekah sekitar tanggal 27 Safar, masuk ke Madinah tanggal 12 Rabiul Awal pada hari Senin. 14 hari, 15 hari beliau lalui dalam perjalanan. Menginap 3 hari di dalam goa, di Goa Thur. Tidak ada kasur, tidak ada selimut, tidak ada bantal, tidak ada kipas, tidak ada AC. Beliau bermalam di goa tersebut tanpa persiapan yang apa-apa. Akan tetapi beliau saat dalam keadaan dikejar, ingin dibunuh, hingga bermalam mengemper di dalam goa. Tidak ada bantal, berbantalkan pahanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah. Namun dalam keadaan demikian beliau tetap sebagai pemenang. Lahirnya pemenang, di Mekah sebagai pemenang, hijrahnya sebagai pemenang, datang ke Madinah sebagai pemenang, wafatnya sebagai pemenang. Sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah orang yang berjaya setiap saat, setiap waktu. Dan orang yang ingin memulai kejayaannya, orang yang ingin turut berjaya, hanyalah orang-orang yang ikut bersama Nabi Muhammad, yang menempuh jalannya Nabi Muhammad. Yang tidak menempuh jalannya Nabi Muhammad, mau sekaya apapun, sebanyak apapun pengikutnya, sepopuler apapun, maka dia pecundang, tidak ada kejayaan baginya, tidak ada kemuliaan baginya, kecuali dengan ikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setiap kejayaan dan setiap raja, setiap hartawan, setiap manusia yang tidak menempuh jalan ini, besok di hari kiamat merekalah yang sebagaimana diceritakan oleh Allah, mereka akan berucap, yauma ya'addu dzalimuna ala yadayhi. Hari di mana orang-orang zalim menggigit tangannya sendiri dengan penuh kesedihan, dengan penuh penyesalan, dia menggigit tangannya sendiri karena menyesal. Dan berkata, laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila. Alangkah beruntungnya aku kalau aku dahulu menempuh jalan bersama sang Nabi Muhammad. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Andai celakanya aku, andaikan dahulu aku tidak berkawan dengan fulan dan fulan. Yang aku kira dia bisa menguntungkan aku, hingga menipu aku untuk ikut kepada dia, meninggalkan jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap orang yang rela meninggalkan sunnahnya Nabi, adabnya Nabi, akhlaknya Nabi, syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ikut kepada ajaran yang menyimpang dari sunnahnya Nabi Muhammad, besok hari kiamat dia akan menjerit dengan jeritan yang demikian, wal iyadzubillah min dzalik. Itu adalah pecundang yang hakiki. Saudara-saudara sekalian, kejayaan Islam, Islam senantiasa berjaya sejak awal diperkenalkan oleh Nabi Muhammad. Sejak Islam yang baru beriman, baru Nabi Muhammad, Siti Khadijah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, yang merupakan orang pertama, laki-laki dewasa pertama yang beriman, Sayyidina Abu Bakar. Wanita pertama yang beriman, Siti Khadijah. Anak-anak pertama yang beriman, Sayyidina Ali bin Abi Thalib.
hamba sahaya pertama yang beriman, Zaid bin Harithah. Islam sudah berjaya mulai dari sebelum momen itu, Islam sudah berjaya. Dan orang yang ketularan dengan kejayaan Islam adalah yang mengikuti ajaran Islam, yang menjalin hubungan kabel terkoneksi dengan ajaran Islam tersebut, maka dia turut berjaya dengan kejayaan Islam. Islam sudah berjaya sejak momen tersebut dan dari sebelumnya. Bahkan ketika Nabi ditindas, Islam selalu berjaya, tidak pernah turun kejayaan Islam. Akan tetapi orang-orangnya, kapan mereka berjaya? Orang-orangnya, muslimin, mereka berjaya kalau mereka menjalankan Islam dengan sebenar-benarnya. Kalau mereka tidak menjalankan Islam dengan sebenar-benarnya, maka tidak ada kejayaan bagi mereka. Sehingga Nabi Muhammad SAW saat berhijrah, terusir, mau dibunuh, Islam sudah jaya dan senantiasa berjaya. Datang ke Madinah, Islam berjaya. Cuma Nabi menghadirkan kejayaan Islam tersebut, mengundang agar orang-orang turut berjaya dengan kejayaannya Islam. Islam mengajak orang lain, ayo ambil dari kejayaan saya. Ikut bersama saya berjaya dengan agama Islam dan sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saudara-saudara sekalian, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau yang ketika hijrah ke Madinah, Sayyidina Anas bin Malik, beliau mengatakan, "Lamma dakhala Rasulullah al-Madinata, adha'a minha atau istanara minha kullu syai'." Ketika Rasulullah datang ke Madinah, segala sesuatu yang ada di kota Madinah menjadi bercahaya, menjadi terang benderang, menjadi bersahaja, turut bergembira, bumi, pepohonan, bebatuan, dunia rasanya terang dengan masuknya Rasulullah ke kota Madinah. Walamma mata Rasulullah azlama minha kullu syai'. Ketika Rasulullah wafat, segala sesuatu yang ada di Madinah menjadi gelap gulita. Saudara-saudara sekalian, mau berjaya, bagaimana nasib sholat jamaah di rumahmu? Bagaimana nasib sholat jamaah? Apa cerita kita dengan sholat jamaah? Laksanakan sholat berjamaah. Nabi Muhammad SAW berjalan hijrah bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, punya teman sholat jamaah. Dalam perjalanan tersebut, mau lagi diteror, lagi dikejar, enggak ninggalin sholat jamaah. Subuhnya tetap jamaah, zuhurnya, asarnya berjamaah, maghrib, isyanya berjamaah, sallallahu alaihi wasallam. Enggak ninggalkan tahajud. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau enggak ada hadis yang meriwayatkan kalau Rasulullah pernah sholat fardu sendirian. Sholatnya selalu berjamaah. Dan mau kita turut berjaya dengan kejayaan Islam, bangun malam tahajud. Nabi bilang dalam hadis, syaraful mar'i qiyamuhu bil lail. Kemuliaan seseorang kalau dia bangun malam. Yang tidak bangun malam, kemuliaan apa yang dia punya? Mau turut mulia, bangun malam. Islam mulia, salat mulia, bangun malam mulia. Kamu mau turut mulia, laksanakan amalan tersebut. Ambil ajaran tersebut. Maka kita akan tertular daripada kemuliaan dan keagungan tersebut. Dan mau kita ingin mulia, maka ayo di tahun baru ini, tahun yang baru, mulailah lembaran yang baru, mulailah semangat yang baru dengan ketakwaan yang semakin baru semakin kuat. Niat di tahun ini untuk saya nggak mau lagi ninggalkan sholat jamaah, terutama jamaah isya dan jamaah subuh. Niat di tahun baru ini, sepanjang tahun ini 1445 Hijriah, sejak hijrahnya Nabi Muhammad, saya nggak mau lagi ketinggalan qiyamul lail, walaupun 15 menit sebelum subuh sudah di atas sejadah. Mulai tahun baru ini saya tidak mau lagi luput sholat duha walaupun 2 rakaat, sholat witir walaupun 3 rakaat, baca Al-Quran setiap hari walaupun 2 lembar atau 3 lembar. Mulai tahun baru ini nggak mau luput tiap hari mesti sedekah walaupun 2.000 rupiah atau 1.000 rupiah. Subhanallah, sedikit, akan tetapi kalau diterima oleh Allah Ta'ala tidaklah sedikit namun banyak. Saudara-saudara sekalian, sesungguhnya Nabi Muhammad datang ke Madinah menawarkan kemuliaan Islam yang banyak
kepada masyarakat Madinah, hingga memanggil semua orang menuju kepada kemuliaan Islam di dalam persaudaraan, di dalam persatuan, di dalam memakmurkan masjid, di dalam menjamu, dalam silaturahmi, dalam berbagi, hingga beliau mengajak semua orang untuk turut andil menjaga keamanan negeri. Beliau memanggil, yang dipanggil bukan wahai muslimin saja, atau wahai muhajirin, atau wahai ansor saja, tetapi yang dipanggil semua orang, ayuhan nas, wahai semua manusia, apapun agamanya, apapun sukunya, apapun kampung halamannya, apapun adat istiadatnya, apapun bahasanya, wahai manusia, wahai sekalian manusia, afsyus salam, sebarkan salam di antara kalian. Salam bukan cuma sekedar ucapan assalamualaikum, akan tetapi salam adalah jaminan keselamatan. Artinya ketika kita memberikan salam kepada seseorang, dan kita pada hakikatnya mengatakan kepada orang tersebut, kamu selamat dari gangguan mulutku, selamat dari gangguan tanganku, selamat dari gangguan hatiku, nggak berprasangka buruk kepada orang tersebut. Itu salam yang kita berikan kepada orang lain. Nabi bilang sebarkan salam. Wasilul arham, sambung silaturahmi. Islam, dengan orang masuk Islam gak berarti dia harus mutusin silaturahmi, justru harus makin menyambung silaturahminya. Begitu masuk Islam, datanglah kewajiban silaturahmi sebagaimana kewajiban sholat. Wajib sholat, wajib puasa, wajib zakat bagi yang punya harta berlebih, wajib haji bagi yang mampu, wajib silaturahmi, wajib birrul walidain. Semua itu jatuh dengan syahadat ketika orang masuk dalam agama Islam, justru menjadi wajib itu semua, bukan menjadi gugur silaturahmi. Birrul walidain wajib walaupun orang tuanya non muslim. Silaturahmi wajib walaupun kerabatnya non muslim. Islam mengajarkan demikian. Kesantunan, budi pekerti wajib kita berikan kepada yang muslim ataupun yang non muslim. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Silul arham, sambung silaturahmi. Siti Khadijah waktu Nabi menerima wahyu, beliau bilang kepada Nabi Muhammad, wallahi la yukhziyakallahu abada innaka la tasilur rahim wa tugrid dhaif wa tu'in ala nawaibil haq wa tahmilul kal. Allah tidak akan menelantarkan engkau wahai suamiku, sebab engkau adalah pribadi yang selalu menyambung silaturahmi dari sebelum Islam, menolong orang yang kesusahan ditimpa musibah, ditimpa bencana, menjamu para tetamu sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi bilang, silul arham, sambung silaturahmi, at'imut ta'am, beri makan kepada semua, kepada yang muslim ataupun yang non muslim. Wa sallu bil laili wan nasu niyam, bangun malam tatkala manusia tertidur, tadkhulul jannata bisalam. Ibadallah, berjayalah dengan akhlaknya Nabi Muhammad. Yang tidak punya akhlak enggak ada kejayaan baginya. Yang barang siapa tidak menemukan kejayaan dalam sujud, dalam tahajud, dalam qiyamul lail, maka berarti dia enggak berjodoh dengan kejayaan tersebut. Islam sudah berjaya. Apabila kita ingin berjaya dengan jayanya Islam, maka jalankanlah ajaran tersebut. Kejayaan itu bukan cuma sekedar teori, tetapi kejayaan ketika kita waktu antara maghrib dan isya memilih untuk mematikan TV dan mengumpul berzikir bersama anak, istri dan keluarga kita. Disitulah kejayaan. Kejayaan hijrahnya Nabi Muhammad. Hijrah meninggalkan kemaksiatan menuju ketaatan, kekufuran menuju kepada keislaman. Bukan cuma hijrah dari satu tanah ke tanah yang lain, dari satu kampung ke kampung yang lain, tapi dari perangai yang buruk kepada perangai yang indah, yang luhur. Hijrah. Dulu sebelum hijrah mulutnya nggak pernah ngatain orang. Habis hijrah bisa mengkafirkan, membid'ahkan. Hijrah kemana? Hijrah justru menjaga mulut, tidak mengkafirkan orang, tidak membid'ahkan orang, tidak mencaci, tidak memaki, tidak mendengki, tidak berprasangka buruk. Itu hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-muhajir man hajara manahallahu anhu. Orang berhijrah yang sejati adalah yang memboikot perangai yang buruk, kata-kata yang buruk, perbuatan yang buruk, ucapan yang buruk, dia boikot, dia tinggalkan. Ibadallah, Allah Ta'ala menyatakan di dalam Al-Quran, illa tansuru faqad nasarahullah. Kalau kalian tidak mau membela Nabi Muhammad, Allah sudah membela Nabi Muhammad. Enggak butuh dibela Nabi Muhammad, tapi bela diri kalian dengan ikut ajarannya Nabi Muhammad.
Dengan mensupport ajaran Nabi Muhammad, kalian membela diri kalian sendiri. Dengan membela Nabi Muhammad berarti kalian membela diri kalian sendiri. Tsaniya tsnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Kedua orang tersebut ketika mereka di Gua Thur, tatkala Nabi berkata kepada Sayyidina Abi Bakar As-Siddiq, la tahzan, jangan kau bersedih, Allah bersama kita. Seburuk, sekelam apapun musibah dan problem, apabila Allah bersama engkau, maka engkau baik-baik saja. Senikmat apapun yang kamu punya, sejaya apapun dirimu, setinggi apapun martabatmu, kalau Allah menelantarkan engkau, maka engkau hina, tiada kejayaan bagimu. Barang siapa yang bersama Allah, Allah bersama dia. Barang siapa yang menemukan Allah, maka kebaikan apa yang luput darinya? Yang kehilangan Allah, maka kemenangan apa yang dia dapat? Kejayaan apa yang dia dapat? Kehilangan Allah, tahu bagaimana? Kehilangan akhlak, kehilangan kesucian hati, kehilangan istiqamah, kehilangan ketinggalan sholat jamaah. Itu juga salah satu wujud kehilangan Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi bilang kepada satu orang yang kehilangan untanya dan dia depresi, kenapa orang tersebut dia kehilangan unta ya Rasulullah hingga depresi? Nabi bilang, zanantu annahu fatathu takbiratul ula mal imam. Saya kira dia depresi begitu, dia bersedih menangis gara-gara ketinggalan takbiratul ihram bersama imam, ketinggalan sholat jamaah. Datang ke masjid, ya, imam udah takbir, dia nggak dapat takbiratul ihram bersama imam. Imam udah mau ruku, dia baru datang. Saya kira dia nangis gara-gara ketinggalan itu. Itu orang menolak, ya Rasulullah, takbiratul ihram bersama imam dalam sholat jamaah lebih baik daripada unta saya. Nabi bilang, lebih baik daripada untamu dan unta seisi dunia. Takbiratul ihram bersama imam dalam sholat Jumat ini dan dalam setiap sholat jamaah lebih baik daripada jabatan menjadi raja, bukan raja Indonesia, raja seluruh dunia, bukan 5 tahun, 5.000 tahun. Satu sunnahnya Nabi Muhammad SAW seperti sunnah siwak ini, seperti sunnah gabliyah ini, lebih baik daripada dunia seisinya. Sholat gaib, kita sholatin jenazah atau sholat gaib, itu pahalanya lebih baik daripada girat, au giratain, lebih baik daripada satu gunung pahala sebesar gunung Uhud. Wa hakadha ibadallah, wallahu ta'ala yaqulu wa biqaulihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa'a rakkabak kalla bal tukadzibuna bid-din wa inna 'alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. نفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. غفر لي ولكم كل ذنب عظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدينا ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وسر الأسرار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار صلاة وسلاما نفوز بهما يوم الوقوف بين يدي الملك الكريم الرحيم العفو الغفار. عباد الله فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أيها العباد, Nabi bersabda di dalam hadis, rakaat al-fajr khair min ad-dunya ma fiha. 2 rakaat qabliyah subuh lebih baik daripada dunia seisinya. Kejayaan di situ letaknya. Ayuhal ibad, Nabi bersabda di dalam hadis, rakaatan fi jawfil lail kanzun min kunuzil birr. 2 rakaat di tengah malam adalah harta karun surga. Kejayaan di situ letaknya. Ayuhal ibad, Nabi Muhammad mengatakan dalam hadis, la an aqula subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar ahab ilayya mimma tala'at alaihi syams.
Sungguh aku mengucapkan kalimat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar lebih aku sukai dari segala benda di alam semesta yang disinari oleh cahaya matahari saat terbit. Kejayaan di situ letaknya. Ayuhal ibad, cari kejayaan dalam hal ini. Maka niscaya kamu menjadi orang yang berjaya. Walaupun pekerjaan kamu rendah gajinya ataupun jabatanmu rendah, tetapi tetaplah kamu orang yang paling berjaya di alam semesta kalau kamu memiliki Rasulullah, berjalan di jalannya Rasulullah, ikut sunnah dan adabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambil rahasia hijrahnya Nabi Muhammad dengan al-istigamatu fil harj ka hijratin ilayya. Dalam riwayat disebutkan istigamah di zaman fitnah seperti zaman sekarang ini. Saat seseorang istigamah dalam menjaga matanya, jangan ngelihat yang tidak baik, menjaga mulutnya, jangan berucap yang tidak baik, menjaga telinganya, dia blok dari hal yang tidak baik, menjaga hatinya dari pikiran dan prasangka yang tidak baik. Istigamah dalam sholat jamaah, dalam birrul walidain, dalam bersikap santun, dalam berakhlak luhur. Istigamah di zaman fitnah, kata Nabi Muhammad, pahalanya seperti hijrah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raih hakikat hijrah tersebut di zaman kita yang 15 abad setelah hijrahnya Nabi Muhammad, kita bisa dapatkan pahalanya. Wa alamu anna Allah Ta'ala amarakum bi amrin bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati bi qudsihi wa ayyaha bikum min ibadihi jinnihi wa insihi wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim 'ala sayidina Muhammadin nabiyyil huda Allahumma salli wa sallim 'ala sayidina Muhammadin mubidil 'ida Allahumma salli wa sallim 'ala sayidina Muhammadin ma dhalla 'abdun bihtada Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayidina Muhammadin 'abdika wa rasulika nabiyil ummi wa 'ala ali sayidina Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita wa sallamta wa barakta 'ala sayidina Ibrahim wa 'ala ali sayidina Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أصحاب نبيك الصالحين وأئمة المهتدين منهم خليفة نبيك على التحقيق رفيق في الغار سيد أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وارض اللهم عن شهيد المحراب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعن ذي النورين والبرهان جامع سور القرآن الذي استحيت منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعن إمام أهل المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن الحسن والحسين وأمهما سيدتنا فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة رضا وجميع أزواج رسول الله أمهات المؤمنين وأهل بيت الطاهرين والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين أذل الشرك والمشركين اجمع كلمة المسلمين على ما تحب وترضاه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والقحط والجور والجدب والظلم جميعا والفتن والمحن والأمراض والأسقام والشدائد والبلايا ما ظهر منها وما بطن وادفع عنا اللهم شر الطاغين والباغين والمعتدين والظالمين بما شئت عاجلا غير عاجل في عافية سلامة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك هذه المنازل وهذه الديار واحرسها من شر طوارق الليل والنهار وبارك في هذا المسجد الشريف برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين عباد الله إن الله تعالى أمركم بثلاث ونهاكم عن ثلاث إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.